Вырӑс драма театрӗнче чӑваш фольклорӗ. Республика кунӗ авалхи халӑхӑн чӗрӗ юмахӗсем спектакль премьери пулчӗ. Постановкӑна культура пуҫарӑвӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан Президент фончӗн гранчӗпе хатӗрленӗ. Малтанхи пилӗк курав ыркӑмӑллӑх меслечӗпе иртрӗ. Виҫӗ кунра театра 2000 ытла ҫын ҫитрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кун пеккине никам та кӗтмен. Спектакль виҫҫӗмӗш шӑнкӑрав хыҫҫӑн мар, фойерех пуҫланчӗ. Йӑла-йӗрке, юрӑ-ташӑ, куракансем чӑн-чӑн чӑваш уявне лекрӗҫ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ Фольклор уйрӑмӗн студенчӗсем паян ҫак театрта авалхи чӑвашсен сыхланса юлнӑ туй йӑли-йӗркине кӑтартрӗҫ. Хӗр илме киличчен хӗрсем хӗр йӗрри йӗрсе, унтан хӗр ҫум юрри юрласа ҫак самантсене кӑтартрӗҫ. Залри сцена ҫинче те тӗлӗнмелле ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Спектакле театр артисчӗсем кӑна мар, 3D геройсем те хутшӑнчӗҫ. Кун пек меслет, сӑмах май, пуҫласа пирӗн регионта пурнӑҫа кӗчӗ. Сарпикепе Тутимӗр тӗп сӑнарсене хурсухал усал асамҫӑпа тупӑшма куракансем пулӑшрӗҫ. Вӗсем те спектакле хутшӑнчӗҫ. Авалхи халӑхӑн чӗрӗ юмахӗсем ырӑпа усал пирки кӑна та мар. Постановка йӑла-йӗркене, тӑван культурӑпа чӗлхене упранин пӗлтерӗшӗ хамӑр Чӑваш Енре ҫуралнипе мӑнаҫланмалли ҫинчен. Президентский фонд культурных инициатив пулӑшнипе сцена ҫине тухма пултарчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн чӑвашӑн йӑли-йӗрки, чӗлхи, юррисем ман шухӑшпа малалла аталанмаллах. Ҫакӑнта юмахсенчи, юмахсенчи чӑн чӑнлӑх, тӗрӗслӗх, тасалӑх вӑл пирӗн паянхи куна куҫмалла. Тав пирӗн асатте-асаннесене, пирӗн несӗлсене вӗсем ҫав чӑнлӑха, тӗрӗслӗхе, ҫак тасалӑха ҫав юмахсенче, ҫав йӑла-йӗркесенче, юрӑсенче, пирӗн ташӑсенче упраса пире малалла пырса пынӑшӑн. Спектакль малашлӑхӗ ҫутӑ та ырӑ пуласса шанаҫҫӗ авторӗсем. Вырӑс драма театрӗ утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сезонне хупать. Авалхи халӑхӑн чӗрӗ юмахӗсем вара сцена ҫине тепӗр хут ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче тухӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Андрей Шоклев.